Endereza. Vio que hay que buscar quién solde porque nosotros no sabes, tú sabes que nosotros no sabemos soldar tampoco. Ya, pues está esperando pasajero aquí que ya se va. Bueno, listo. Están peleando de los seis papas. ¿Se van a pelear? Sí. Vamos, vamos. Vamos. Tú vayas a comer. Voy a desayunar. Vamos. ¡Hey, cuñado!